Bienveni pou topik konversasion. Ozordi nou koz lor Digital Terrestrial TV, DTT. Enn mo ki'nn vinn pli koz lor la koumsa, de trwa lane pase, li pa ti enn mo ki nou ti servi, e koumsa, boukou dimoun pe koz lor sa proze. Enn proze, biensir, ki SBC inn koumans inplimante. Anefe, sa i tom lor enn lagreman rezional. Anefe, SADC inn travay avek plizier so bann pei manm, kot zot ti mem set enn dele letan ki ti 2015, pou ena sa ki nou apel sa migration sorti analog e vinn digital. E biensir, sa i an lien avek bann rekomandasion fer mem par bann lorganizasion internasional, tel ki International Telecommunications Union, e i enn proze ki, parey mo'nn dir, i ena tre pe pei. Anefe, mo aprann ki ziska la, i ena kat pei ki'nn kapav inplimant sa program. Sesel, nou'nn koumanse. Ki distans nou ete? Akoz ki nou pe gagn retar? Si nou pe gagn retar, konbien pe kout nou? Eski ti neseser a ler aktiel pou nou fer sa? E eski i dan lavantaz sa telespektater ki an se moman pe gagn signal SBC, pe swiv televizion bien, pou li al fer sa bann depans anplis, rod lema, tousala, e ki pou arive dan ka kot li swazir pou li pa al ver sa signal, sa proze ki SBC pe inplimante? Se sa bann kestion ki nou pou demann Misie Berard Dupret, ki zisteman CEO SBC. E mo ti pe get dan nouvel, mo vwar enn an pase depi linplimantasion nouvo lalwa. Misie Dupret, ou pe vinn koz lor DTT. Ti ena boukou kestion ki mo ti a kontan demann ou lor SBC, me mo aprann ki ou pou vini dan lezot program e ou pou vinn koz lor bann lezot size. Me ozordi, nou scope se DTT. Alor, bienveni dan program. E petet mo premie kestion, se akoz ki nou bizin al ver sa program DTT? Bonzour Jules, bonzour tou telespektater. Jules, mo krwar ou'nn fer enn bon introdiksion o koumansman e ou'nn explik enpe son lorizinn. E i vre ki ITU, ler zot ti pran zot rezolision, boukou lane pase, dan lane 2005, pou laplipar pei lemond pou bouz to digital. Rezon prinsipal akoz i bizin fer, se ki analog kouma enn teknolozi, i pe mor. Dan lemond media e partou, ou tann sa mo convergence. Convergence to what? Convergence to digital, convergence to IP-based system. Akoz li, i pli efikas, i pli tipti, i less cumbersome, i modern, teknolozi modern. So, alor, i inperatif ki nou bouze pou al digital. So, pou reponn enn bann kestion ki ou'nn demande, akoz nou bizin fer li teknolozikman. Sistem analog televizion, si nou ti pou sanz li, nou bizin demann nou lekor enn kestion, akoz son letan fini, e ki nou pou sanz li, e therefore, nou bizin sanz li ek enn sistem ki pli efikas. Sa i sa. E vi ki nou par dan bann lorganizasion parey SADC ki pe bouze, ler i pran enn rezolision, nou osi nou bizin fer li. E bien kou'nn dir, pou dir, napa boukou pei, sirtou dan SADC, ki'nn kapav dir fer sa tranzision bien. Nou, nou koumans sa proze dan son vre funding depi 2015, kot pli gro porsion larzan ti gagn depanse lor sistem transmision, ek so bann sistem intern, ki son head-end, ek tou so bann teknolozi ki vinn avek, e boukou plis an 2016. So, i vre, nou gagn bonpe difikilte pou nou kapav deploy sa proze, me nou pe fer kantite pou nou kapav fer ki i vinn enn proze ki i amenn valer pou nou bann lodians e telespektater. Kot nou ete a ler aktiel, Misie Dupret? Bon, parey telespektater kapav okouran, Desam, nou ti dir nou pou fer enn soft rollout. E nou pa ti dir kan nou pe al fer the official rollout. Me sa ti form par dan assessment tou bann lezot snag, ou kapav dir, ki ena pou deal avek dan sa proze. E board ek lexekitif ti tom dakor ki nou pa kapav kontign delay the official rollout. Alor, desizion inn pran ki le 28 Zin 2018, nou pou officially deploy DTT dan Sesel. So, sa kot nou pe ale, ki less than 3 months. Koumsi ou pe dir mwa le 28 Zin, zour nou lafet nasional, DTT pou gagn lanse ofisielman, tou dimoun devret kapav kapte signal. Absoliman. So, antretan, ki nou ti fer dan soft rollout, nou roll out enpe sistem pou teste nou sistem. E ler nou pe teste sistem, ou war ena enn bon pe defayans. So, antretan, la kouma nou pe koze, nou pe adres sa bann defayans avek tou lenerzi, ek tou kapasite ki nou ena, pou fer ki le 28, ler nou switch over, lavey, parey dir National Day celebrations, nou pare. Ki sa bann defayans ki ou ena? Biensir, ena teknik. Wi. Eski resours imin, li osi enn defayans, kot zot napa neseserman ase dimoun pou deal avek sa bann problem? De trwa mwa pase, ou ti perdi enn ou principal engineer, ok? Ki'nn isi avek Korporasion pou enn bon pe letan. Nou'nn vwar ki, si ou permet mwa sot enn ti kou andeor, TV5 inn an pann pou boukou letan, e mem zot ti pe dir SBC ki enn problem teknik, kan ena dimoun ti pe dir pa neseserman enn problem teknik, zot inn perdi dimoun ki kone ki manier pou fix the system. So, avek depar ou enzenier prinsipal, e eski ena mankman dimoun kalifie ki pe osi vinn enn defayans pou linplimantasion sa proze? Enn pe dan both, dan toulede. Ok. Zis mwa pou dir, si ou ena enn dimoun ki ou perdi li e ou sistem pa marse, ou lorganizasion ena enn problem. Akoz ou kapav perdi dimoun dan diferan fason. So, ou bizin enn lorganizasion ki rezilian, ki kapav cater for whoever is not there, ok, pou nou kapav. Sa inportan ki ou build the resilience. Me prinsipalman, sa proze, li gagn contracted out ek enn kontrakter. So, it is upon the contractor to deliver the project. Ok, so, ena enn kontrakter ki baze Sid Afrik, ki li ki inplimant sa proze. So, li pa neseserman dependent lo internal staffing. E enn proze kouma ou pa kapav fer li, take your internal staffing, ki pe run ou loperasion deza, ki pe kontigne donn nou sa bann output, pou ou tir li neseserman pou al met li dan enn proze. Se devre enn proze ki ena son project manager ek son project team pou kapav fer li pli bien. Nou kot nou ete la, e zis pou dir, problem li prinsipalman teknik, teknolozik. So, nou pe gagn problem ek nou transmitter. Sa li pli prinsipal. Kot signal ki nou amenn kot nou bann transmitter, li pa neseserman ownership SBC. Nou proze dan planning ti deside ki pou al kot third party e ti pou via fibre optic. Bon, by now, nou ti sipoze kapav commission tou nou bann transmitter. Me ler nou war pou dir pran signal sorti Mahé pou al Praslin, ena enn pe kontrint. E ki fer ki nou pa kapav, up until petet yesterday, amenn signal Praslin. Mo kapav dir prezan, nou signal li kapav arive Praslin, pou nou kapav then amenn nou bann program pou Praslin ek La Digue. Ziska yer, signal pa ti kapav arive? Non. Me kan arive, kot ou dir ou kapav? Konfirme la, inn arive prezan? Well, nou gagn koneksion. Nou ava fer konfirmasion pou bann Pralinwa ek Digwa, ler nou fini teste, la prezan commission, ler nou fini commission. E mo hope ki by le 21 ou lafin di mwa avril, la nou ava kapav fer li. Sa li inportan. Li inportan ki nou pa kapav dir, ok, Mahé ena signal DTT, nou kapav roll out. Li inportan ki much as much nou teritwar ki ti gagn plan, ki nou trwa zil prinsipal, li switch over DTT anmemtan. Sa nou insiste pou dir solve sa problem avan, pou nou kapav fer li. Dan sa kontrint ki nou signal distribution system, li dan lame third party, nou pe fer ki nou bizin fer ki nou ena nou at least enn resilience, enn backup system ki kapav fer ki nou kapav dir nou ki ena kontrol lor la. Sa li tre inportan. E sa ti devre form par, ou kapav dir, pa neseserman kritike, petet, hindsight is a good thing, dan planning of the project. E sa ladministrasion inn erit sa proze 6 ou 7 mwa pase. E ti inportan pou nou fer enn full review, kote pe ale, ki bann defi. E ti ena Eski ou pe dir mwa ki se sa bann mankman e defayans dan proze mem, dan lafason ki gagn design, ki pe koz retar, dizon, si nou met li koumsa, dan linplimantasion sa proze? An prinsip, wi. Just to summarize, the short answer is yes. Ok. Misie Dupre, mo le retourn lor sa zafer signal e third party. Deziem parti nou interview, mo ti le koz enn tipe avek ou lor eski SBC inn swiv Procurement Act, zot inn swiv prosedir parey ti devret, e ki manier ou'nn donn kontra enn third party, ki manier sa inn gagn fer. Me mo le retourn lor signal. Eski sa li sel opsion, ouswa ti ena lezot opsion ki zot ti'nn kapav servi, ki ti pou'nn dan lavantaz, koz mwins letan, mwins dele, mwins kou, si pa ti'nn fer koumsa? Eski ti ena lot opsion? Wi, ena lot opsion. li ena lezot opsion pou fer li. E sa, mo krwar, ti devret gagn par dan due diligence pou dir, be la, la sa opsion, sa, la, la lot opsion, oubien trwa opsion, lekel ki pli bon. Petet, a sa staz, si dir Ki ti sa lot opsion, an konparezon? Well, one way microwave network, ki pou ou, ki pran sa signal, ou bann signal ki amenn kot transmitter, i pou ou sa microwave network, ou ena kontrol lor la. Me kwa ki anpes ou, avek ou management, opte pou sa, ler zot inn dekouver ki the first option was not necessarily the best option? Well, anefe, nou pe fer li. Nou pe fer li. Nou pe fer li. Me selman, dan procurement, parey ou pe dir, ou bizin swiv enn ta staz. Ou dan procurement, e ler ou pe analize, ou bizin fer, ou secure sa funding pou li. Ou bizin gete si ou ena larzan pou al fer li prezan. So, li ena enpe, again, avan ou taye pou dir, ok, nou pou ale la. Fer sa due diligence ki ti devret gagn fer depi avan, pou gete if this is the right way forward. So, ler ou pe rely avek enn third party ki mek sa sistem ki i sipoze marse, ou war ou pe rankontre problem, petet li donn ou enpe plis impetus pou dir, be sa enn laba ti pli bon. E sa, li pa neseserman okenn kritik avan, e zis ki larealite, as you, ou pe war bann problem, ou dir, be, definitivman, that is the right solution. E ki nou pe travay pou nou kapav fer li. Prezan, malgre tou sa bann defi ki ou pe koz lor la, SBC inn pronons so lekor ki pou lans sa le 28 Zin. I garanti sa, letan ou regard kantite letan ki reste nou, akoz ena kantite dimoun ki ziska prezan pankor ni mem kapav gagn signal atraver zot top box. So, i sir e serten ki le 28 pe lanse sa proze, e eski napa okenn presion koumsi par gouvernman ki pe gagn mete, ou a dir fodre lanse le 28, mem si ou dir mwa ki ena kantite defayans teknik? Presion ena. Pa par gouvernman, me sa bann dimoun ki gouvern nou, se nou board. Board inn fer enn desizion, nou pa kapav kontign focus the mine, ou pou bizin fer fason ki ou switch over le 28. E nou, lexekitif, nou bizin swiv sa direktiv. E nou bizin pull all the stops pou fer li arive. Si ou pou pran enn barometer avan, petet an Desam, kote nou dir, eski nou ti pou kapav fer li, in fact, nou ti pe koz Mars, la nou'nn ariv Zin, nou pa kapav, parey board inn dir, kontign anvoye. Nou bizin, apre sa linvestisman, koumans donn sa piblik Seselwa, ki indirekteman inn fund sa avek taxpayers' money, valer pou sa larzan. So, mo konfidan ki, by le 28, nou pou ena enn good signal DTT ek sa bann channel free to view for the public. I vre ki, par exanp, set-top box ki ti sipoze vini pou replenish, li osi li gagn retar. E retar, by now, li sipoze dan pei. Sa deziem batch set-top box. Bann kiksoz ki andeor nou kontrol, ki nou pe, ler ou pe get nou bann timeline dan nou project plan, i pou tonbe, i pou vinn avek enn, parey dir, enn bonpe presion pou fer li, me petet pa ler presion ki fer pou kapav get the right outcome. Eski ou kapav reasir nou lor coverage ki ou pe kouver bann zil prinsipal? Akoz, si ou regard ziska prezan, e sa enn konsern ki boukou dimoun inn met devan, SBC, par exanp, zot inn la tou sa lane, servis Radio Sesel, ki enn servis telman inportan, ou ena ou enn gran parti Port Launay ki pa gagn signal Radio Sesel. Sertin landrwa Les Cannelles, sertin landrwa Glacis. Pourtan, nou la mem la, nek zorey avek stasion, avek emeter. So, e dimoun ena konsern, bann dimoun, sirtou Port Launay, mwa, enn de fwa, ti dir, be zot, be zanme, sirtou bann dimoun aze, nou pa kapav ekout lanons ek mesaz, nou pa gagn servis radio. So, nou'nn ariv nou sa lane la, 2018, SBC pankor kapav donn signal dimoun lor Mahé pou ekout radio, ki enn servis esansiel, e zot ena enn manda pou fer sa, enn responsabilite sosial, e la, ou pe al lans DTT. Eski ou kapav garanti nou coverage partou? Coverage, nou pa pou kapav garanti 100%. Wi. Parey tou pei ki lans DTT, zot pa kapav gagn 100% coverage. Nou pou optimize e maximum sa coverage. E se sa ki petet nou soft rollout, by now, ti devret pe dir nou kote ki ena bann black spots e ler ou vini avek bann gap fillers. E lezot teknolozi ki pou allow sa dimoun ki ena drwa, parey tou lezot taxpayer, pou li resevwar sa. Bon, ki pou ena, ler nou fini commission nou bann transmitter, hopefully by, tou bann transmitter, Mahé, Praslin, La Digue, nou pou ena nou enn survey ki pou war bann gap fillers, bann gaps ki ena dan nou transmision. Me selman, an prinsip, sa digital signal, li, li sipoze donn mem coverage ki bann analog. So, si ou ti pe gagn analog, ou pou gagn digital. E petet li pou, akoz son lefikasite kapav enpe pli lwin. Li vre ki ena landrwa ki long standing pa'nn gagne. Me sa, li enn legacy, sa, legacy issue, ki li bizin, sirtou la, si nou vinn lor AM, pou mwa osi, li enn mo sousi. E pou AM, sertennman, li pou bizin inkli, involve enn kantite depans pou nou kapav, nou pe koz milion e milion, pou nou kapav refer sir ki nou ena AM service ki kouver nou teritwar. Me sa, enn proze ki pe vini. Li pou bizin vini, akoz si ou get kot SBC, nou pe al fer nou SBC House la Union Vale, e biento, li pe al gagn demoli pou make way, kot SBC ete pou make way pou the new building, pou konstriksion pou vini, sa transmiter ki deza existe la pou bizin bouze. E rezon akoz nou pa pe gagn enn bon signal, se sa antenna system ki'nn la many years, inn deteryore, e li pa kapav ena enn investisman ki ou pou al dir zis fixe li la, kontign spend time avek li. So, the relocation of the AM service, ki enn proze ki pou bizin happen by the time avan nou switch over kot nou SBC House, li bizin, e la, li ava donn enpe pli bon coverage pou AM service, ki parey ou pe dir, enn servis ki bien gagn apresie par enn bonpe nou audience. Sepandan, enn bann pozitif, se ki DTT limem, nou pou met nou AM feed, kouma ou kapav ekout FM, AM, via ou televizion, lor speaker, kouma ou gagn sa bon kalite signal. Sa, li enn mitigation, antretan ki nou fix nou radio. Nou ena, nou resours limite, nou larzan limite, pou nou kapav fer tou proze anmemtan, e nou bizin balans enpe ki manier nou priorite. Ou ti dan Bonzour Sesel, de trwa mwa pase, ou ti vinn koz lor DTT, la ou'nn tourn ankor. So la ou pe donn garanti ki Zin, tou dimoun pou gagne. Letan ou dir avek mwa, ou pa kapav garanti ki li pou 100% coverage. Eski zot pe antisipe ki li pou mwins ki an se moman SBC pe kouver avek son signal televizion analog, ouswa li pou plizoumwin parey, e zot pou mem kapav al enn tipe pli lwin? Par exanp, mo kone koumsa mem Silhouette, dimoun i gagn SBC, mem si ou a dir so signal li terib, me selman zot gagne. Eski, par exanp, dimoun Silhouette pou gagn enn pli bon servis, ouswa pou gagn parey pe gagne la avek enn signal analog? Li domaz nou pa ti kapav fer Silhouette, akoz laplipar nou bann transmiter lor Mahé, i enn transmiter ki kapav donn signal pou Silhouette, Maccabee, li nou pe gagn problem, ek mem kalite problem mo'nn explik ou pou amenn sa signal laba. Nou ava kone, e nou bizin fer sir ki evantielman, as we move forward, bann zabitan Silhouette osi gagn sa signal dan enn fason ou dan enn lot. Li ena teknolozi ki kapav permet. So, ki nou pe fer la, nou fini, parey nou pe dir la, nou fini met tou nou bann transmiter commission. La, nou ava kone kote nou bann gap fillers, inkli tou nou bann near island, inner island, pou zot kapav gagn sa signal. So, garanti, nou pa kapav donn garanti. Me ki nou kapav dir, se ki digital coverage, parey ou pe dir, pou enn tipe plis ki analog coverage, akoz son efficiency. So, pou enn pe plis, savedir? Wi, enn pe plis. Ok. Prezan, si nou pou koz enn tipe lor sa lekipman ki ou bizin la, sa set-top box, ki zisteman, ena enn madam ki'nn fek telefone la, li dir, zot pe donn par household, me si, dizon, li marye, li reste separe, koumsa ansam la, li fer enn ti lasam, zis akoz zot servi utility bill, elektrisite oubien delo, mo krwar. Wi. Tousala ankor lor so mama, me selman zot reste separe, zot pa gagne zot. Li enn top box par bill PUC. Yes. Wi, e ou bizin fer sa. Me sa lot dimoun li ki fer, bizin aste. Wi. E dan sa batch ki pe vini, nou pou ofer piblik pou aste son deziem set-top box. Akoz, Me sorry, Mister Jeepoordyun. Yeah. Me akoz ki gouvernman ki'nn donn larzan, yeah, sa inn pas atraver procurement, yeah, ki vedir larzan sorti dan kof Leta, ki'nn donn nou larzan pou fer vini sa bann set-top box. E akoz ki SBC pe vann, eski sa pa enn anti-competitive behavior, akoz practice, akoz ou gagn larzan gouvernman, SBC, pou run, ok? Prinsipalman, ou fer enpe advert, me selman ou gagn larzan. Ou gagn larzan pou aste sa bann set-top box. E li ena lezot biznes prive ki li pa gagn larzan gouvernman, ki ofer servis televizion. E ou, prezan, ou pe vann sa, me pa compete avek zot, akoz ki zot pa pe donn par lefe ki sa larzan Leta? Ok, compete avek zot, sa li enn bon kestion. Eski vre nou pe compete? Nou, kouma enn broadcaster nasional, nou ena drwa pou existe. Nou ena drwa pou nou bouz nou teknolozi. E teknolozi ki nou vinn avek, ki ena existe la, li demande ki si ou pou fer bouz pou digital e ou anvi enn crypto signal, ou pou bizin set-top box. So, ou pou bizin ena sa teknolozi, ou bizin ena larzan pou investi. Bon, li arguable, e bien ki ena diferan lopinion, donn pou nanye oubien vann. E sa, li enn diskision ki gagn diskite o nivo board, e desizion alafin di zour, se ti dir, nou pou vann. Akoz nou ti dir pou vann? Sorry, pou donn pou nanye, sorry. Pa vann. Se ki nou, kouma broadcaster, nou ti anvi vinn avek what we call a very good value product pou nou piblik. Ki ladan, ou ti pou ena nou enn bouquet of channel ki free to view, apre enn sertin channel ki ou kapav peye pou subscribe avek. Bon, li vre ki inn ena de lapar lobzeksion from sertin operater ek lezot stakeholder ki dir, be non, ou pa kapav prezan vinn compete avek nou, li anti-competitive si ou pe al fer subscription channels. So, dan, sa ti dan Eski SBC rekonnet ki, wi, anmemtan, parey ou'nn dir ek mwa, ou ena sa lobligasion sosial pou donn enn signal, donn enn servis. Me lemoman ki ou pe koumans vann sertin channel, li enn konpetision direk avek sa bann biznes? Li arguable. Enn teknolozi gagn pran pou, enn desizion gagn pran pou enn teknolozi, enn teknolozi ki vinn avek enn sertin kou loperasion, enn sertin kou ki pa ti la avan. Me pa gouvernman ki donn larzan, sa 61 milion avek 5 milion pou inplimant sa? Wi, sa ou inplimant li pou ou lekipman. Ou met lekipman la, me ena licensing ki vinn avek lor sa set-top box limem. E sa, pa zis Sesel ki pe fer fas avek sa, hein. Nou pe war dan Lafrik antie ki, par exanp, the biggest issue, se provision of set-top boxes pou lapopilasion. Akoz ena enn kou lor la. Ena enn kou, not just son kou pou aste li, me son kou pou operate li from a licensing. Akoz ena sa encryption ki ou mete, ena bann dimoun ki spesializ ladan, ki manage sa encryption. Now, ena, dan sa, li a very good question sa, akoz ena, li enpe konplex. Si, ena deba ki dir, si ou sanz ou teknolozi, ou pe al digital, ou pe inpoz enn kou pou dir sa telespektater, sa dimoun, be wi, nou pe sanze, ou bizin aste ou set-top box, enn lema, enn kab, si ou napa, desizion se ki, parey lezot pei fer, ou subsidize sa set-top box. Problem se ki nou, nou ti dir, nou pou recoup sa cost of sa set-top box baze lor paid subscription channel. Ok. E prensip ti pou dir, be at least, nou vinn avek sa teknolozi, at least sak household ti ava gagn li enn set-top box free to start with. Pou li kapav war sa ki nou pe offer, e therefore, donn sa valer, sa linvestisman 61 milion, 65 milion ki nou done. Akoz sa? DTT, li vre ki enn teknolozi ki amenn digital, me li an konpetision avek OTT, ki, si mo kapav explike, parey IPTV, parey cable TV. Ki se sa, OTT? OTT, li televizion servis ki ou gagne via internet. Ok. Li vinn par kab, e ou war parey dimoun ena ek Intellivision la, koumsa la, avek TV, tou sa. Avek cable TV. E bann lezot ki dan lemond, e mo krwar enpe Sesel, bann Netflix. E bann OTT, li poz enn sertin challenge pou bann public broadcaster. Akoz, si ou pe gete, mo'nn sorti La Réunion last time, semenn pase, an diskitan, zot ti lans DTT, ti ena 40% subscription to the set-top boxes, me la, inn desann 20%. So, ki nou, nou bizin fer, nou? Ler ou pe get an kontex sa bann depans ki nou fer lor taxpayer, nou bizin fer ki nou signal DTT, at least, li ariv dan sa household, akoz li, sa telespektater Seselwa, li ena enn opsion, li. Li ena lezot opsion to subscribe to the OTT services or future cable TV. So, nou bizin fer ki nou la. E ler nou war ki nou ena pou nou fer, ou pa bizin ena enn swa. So, SBC, li, pe provide, ou kapav dir, better option pou piblik Seselwa. Savedir, sorry, mo retourn lor mo kestion, ou pa krwar ki SBC pe compete, lemoman ki zot pe ofer bann, si zot ofer lezot package ki ou pou bizin peye avek lezot dimoun ki provide the service? Wi, sa, li ena enn largiman e li ena enn prononsman ki pou gagn fer lor la par regilater. Ok. Misie Duperre, Anou koz enn tipe lor kou, zisteman. Ena de kestion ki dimoun anvwaye, nou ava pran apre, ena dimoun ki telefone, ena osi text ki antre. Cost of the project, nou pe dir ki ozordi bomatin dan Bonzour Sesel, nou pe koz lor DTT, Digital Terrestrial TV, ki SBC pe al inplimante. Zot inn inport 15 000, ou dir, i res ankor 15 000, ki fer 30 000 set-top box. Konbien inn koute sa? Sa 30 000 total inn kout 20 milion roupi. E sa inn pas atraver procurement procedure? Yes, as part of the contract ki nou ena avek sa kontrakter. Ou ena enn kontra avek the third, i form parti sa kontra avek sa kontrakter? Wi. Koumsi gouvernman pe pey sa third party pou fer vini sa? Li pa pe pey avek enn supplier direkteman? A supplier of Sa bann set-top box, e ki SBC pe aste? SBC pe aste avek sa third party. Akoz ou pa ti aste direkteman avek enn supplier? Akoz li pa mars koumsa. Tou bann suppliers, par exanp, sa head-end ki nou mete, i Harmonix. Harmonix, ou pa pou kapav... Ki sa head-end? Sa sistem ki nou ena andan, ki pran tou nou bann signal, ki pran, ki aggregate, i anvoy kot nou bann transmitter, ki li, ou kapav dir leker loperasion DTT, i Harmonix. Ou pa pou ale direkteman kot Harmonix pou dir donn mwa sa. E similarly avek set-top box, e tou sa bann encryption ki vinn avek. Kouma ki marse, be parey dealer loto. Ok? Si ou pou ale, ou pou dir donn mwa Honda, pou dir ou fer ou la mo reseller dan Lafrik. I bien pou dir, evidaman, sa bann kontra inn gagn agree before this administration. We are managing the current state of affairs. Pou nou kapav gagn enn better outcome pou tou konserne, akoz sa linvestisman, nou bizin zistifie li e fer ki nou gagn enn good product out of it. So, mo pa, you know, ki neseserman pe petet reponn ou kestion an antie, me baze lor bann premise ki deza existe, nou pe try to work with what we've got pou nou kapav fer enn bon outcome. Savedir ou ena enn third party. Wi. E se samem sa third party ki pe inplimant sa proze? Wi. E li osi, be konbien inn tonbe? Proze an zeneral? Sa kontra, wi. Altogether. 61 milion so far. Ena apepre 65 milion committed. So, nou deza pey 61 milion. Yes. Ladan, ena 20 milion pou sa set-top box. Pou sa set-top box. Yeah. Eski kontra osi avek sa third party inn go through procurement, tender board? Yes, inn pase. Ok. Wi. Prezan, letan ou regard kou, ou dir nou pa ti sipoze neseserman ena enn kou akoz ou pe donn sa set-top box par lakour, par household. Me la ou bizin aste enn lema, nou aprann, e ou pe koz lor digital, ou pe koz lor bouz pli devan, me ou pe fer nou retourn an aryer avek lema. Akoz, e eski napa enn lot opsion? Wi, Jules. I valid, i ena lot opsion. E se sa ki mo pe dir, ler ou inherit enn, la i ete, manier i ete, ou investi sa larzan, ou bizin get tou sa outcome, fer sir DTT roll out. Opsion, se ki ou ti kapav provide enn servis OTT at the same time. Pou fer ki sa dimoun ki li'nn bouze, pa bizin aste enn lema e kab, li kapav still gagn sa servis. Me selman, li pa pe kritik okenn avan, akoz pou ou al dan OTT, ou bizin ena ou serten akse avek internet infrastructure. E sa limem, li demann enn bon pe diskision avek bann ki ena sa internet infrastructure, e pou kapav ena enn serten lagreman ki pe fer ki pa kout sa taxpayer ki pe vwar televizion SBC lor son OTT service, okenn kou adisionel, parey sa lot ki pe gagne lor sa DTT service. So, tou sa la, bann issue enpe konplex, ki mo kapav konpran pou dir ki'nn challenge previous administration, ki pe challenge nou osi, pou gete what is the best solution that we need to come to. So, yeah, it's an ongoing, ou kapav dir, konsiderasion, ki sa ki pli bon pou nou, bann Pli bon, pli bon marse. Pli bon, pli bon marse. Savedir, la pou lemoman, opsion ki pli bon marse, in the long run, mo pe dir, tou le mwa, si mo pa ti pe met enn lema, mo ti bizin pe gagn signal atraver internet, atraver OTT, parey ou'nn dir, ki sa i ve dir, ti pou ena enn kou internet ki mo ti pou bizin pe peye. Me la, lefe ki mo aste enn lema one-off, mo met lor mo lakaz, savedir biento nou pou rekoumans war lema ankor deor. E la mo aste enn lema, mo kapav kapte sa signal ki SBC pe done. Wi, egzakteman. Prezan, ena enn de kestion, Misie Dupré. Ok, enn dimoun i dir koumsa, avan nou ti ena enn lot channel, TV5, me la, zis SBC ki nou vwar. Mo pa kone si sa dimoun okouran, TV5 ki up and running, non? Inn retourne. Li up and running, me serten landrwa, nou ena enn defayans avek lezot. Nou bizin revwar enpe. Again, TV5 li analog. Ok. TV5 pe al lor nou bouke digital. E sa analog system, vre, ena difikilte, parey nou ti pe dir, li pe come at the end of its useful life. Desizion ki nou bizin pran, eski ou investir larzan ki nou napa neseserman ena, pou nou remet sa sistem analog TV5 on air, oubien nou dir zot, pasiant enpe. Ziska 28 Zin. Wi, avan 28 Zin, nou pe amenn enpe channel, hein, ou pou war, over the next few weeks, ki sa bann, even TV5 pou mont lor la. Avan nou switch over, pou ena enpe channel pe vini. Ok. So bann dimoun ki ena set-top box ki'nn activate, ki pe gagn signal, pou war bann channel pe gagn konekte ofirammezir nou move towards le 28 Zin. Lekel sa bann channel? Ladan, ena CGTN, TV5, Al Jazeera, sorry, lekel ankor? RF, bon, so, TV5. CNN. Bon, pa mazinn tou, me se apepre enn bon 8 a 9 channel, free to view, over and above sa ki SBC 1 ek SBC 2 pe vini. Ok. Official switchover, ou pou war SBC 1 ek SBC 2 sa zour. Dan enn nouvo format, dan enn nouvo definition, high definition, sa li official switchover. Wi. But as you move towards that date, bann lezot channel ki nou gagne avek nou bann partener ki ou kapav war free to view, bann telespektater pou kapav war sa. Free to view, savedir sa bann channel, li pou gratwit parey SBC 1 ek SBC 2. Exakteman. Lor, zot pou gagn sa, savedir petet sa dimoun pa pe gagn TV5 pou lemoman, li ava gagn sa. Pasiant enpe, silvouple. Li a pasiant enn tigit. Akoz ki SBC pa'nn kapav donn plis detay lor sa proze, zot inn koumanse, apre nou pa'nn tann nanye, e zot inn met enn servis ki si ou pe gagn problem, me selman li 8 er, 4 er. Zot ena enn servis ki zot ti pe ed dimoun ki pe gagn problem signal, tousala, avek enn serten pwin, zot ti pe koumans advertise enn nimero, li pa marse wikenn e apre ler. Wi, e kestion resours, ou pa kapav manage osi, ou ena enn problem, call ant 8 er a saler. Nou pankor Mazorite dimoun pa get televizion lazourne, get apre 4 er. That's fair enough. Ki nou pe dir, ler nou soft roll out, nou pa kapav met sa resours, nou pou prezime ki most of the issues ki zot pe gagne, ler nou fini commission nou transmitter, li pou nou rezoud. Ler nou pe towards, ler nou kapav dir dan milie Me, ler nou gagn sa next batch of set-top boxes, ki nou pou fer? Bann transmitter li ava fini on, tou feeds ki ava vinn kot sa bann transmitter li ava la. Savedir, lor nou kote, nou kapav rezoud enn bon pe bann problem ki petet spektater pe rankontre, ki ava reduce the amount of kekfwa calls back and forth. Nou ava man nou bann call centers pli bien. So, ki nou pe dir, ena enn next batch of set-top boxes, pa tou dimoun ki gagne. Ler li vini, e ler nou bann signal li vini, milie Me, me nou pe expecte petet avek enn delay, nou prozekte ki par koumansman Zin, nou pe koumans redistribision. So, ou kapav dir, de trwa semenn enpe intans, pou dimoun kapav pran zot set-top box, pran, amenn dan lakour, konekte, e fer sir ki zot gagn nou signal. So, li pou, parey ou pe dir, enpe presion lor nou osi, lor nou sales office, me nou pa pe bouze sa timeline pou nou kapav at least deliver sa servis. Ok. Avek tou sa presion e bann challenges ki li ena. Misie Dupré, si mo bien konpran, pou ena SBC 1, SBC 2. Me deza, zot ena petet serten defi pou zot drive content. Yes. Avek enn channel. E ler mo regarde, mazorite bann pei, par exanp SADC, ki ti lor sa migration program, zot dir avek ou, apar kou finansiel e problem teknik, content, li enn bann gran rezon akoz ki zot pe tarde pou zot al lor DTT. Prezan SBC li, deza ou ena defi, mo krwar, ou pankor kapav satisfe a 100% ou lodians, ou napa, li mank ou touzour program lokal, e la ou pe al met de channel, ou ti ena content section ki mo aprann inn close down prezan, inn merge dan prodiksion, si mo bien. E ki manier ou pran konteni pou met lor de channel? Very valid. E sa enn bann pli gran defi pou SBC, parey nou dir, pou tou lezot broadcaster. Sa pa ve dir ki ou pa amenn de channel. Mo explike. Ler ou ena ou de channel, ou schedule ki ou fixed schedule, i kapav lor SBC One. So, ou pa sanze, par exanp, si ena Lasanble Nasional oubien live broadcast ki li, i pa fix, i ena sa, i pa vini pou afekte ou schedule. Ou pe dir bann program regilie la. Wi, bann program regilie ki ou'nn plan. Ok. So, SBC 2, li, i pou cater for live broadcast enn kantite plis, inkli Lasanble Nasional, inkli bann lezot sports ki live. So, i ena enn lavantaz, enn benefis pou ena de channel. Sertennman, plan orizinal ti pou ena trwa channel. Ou pe demann lekor kot nou ti pou gagne sa konteni pou met lor trwa channel. Savedir, ou pey sa kontrakter, non, li napa nanye pou fer avek kote channel. Content li pou sa. Wi. Sa third party, ou pa pe pey li. Non, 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 non. Ok, savedir pa enn cost ki nou perdi. Non, non, pa neseserman. Savedir ou redwir de channel prezan. Nou vinn de channel, nou tir enn. Eski zot deza ena program, mo aprann ki zot inn fini aste, ouswa zot inn plas order pou serten bann channel, enn ant sa de channel? Jules, ou'nn dir pou dir, nou ava ena enn lot Bonzour Sesel pou ava enn defi an gro pou SBC. Ou pa le reponn sa kestion akoz ou pe... Wi, non, mo... Non, me dir mwa wi oubien non, si ou ena program. Nou bizin ena program, nou bizin, nou fini aste. Bon, challenge ki nou ena, se ki nou bidze pou program li vreman limite. Ki ou bidze pou program? 7 milion. Ok? Larealite, se ki sa 7 milion fini gagn committed avek kontra ki pre-existing pou deliver program. Ok? So, nou bizin rod fason, vi ki i inportan e i bien ki nou pe vinn avek de channel pou fund nouvo program, e i ena trwa fason, e sa se ou aste program overseas, ou increase ou local production, ou fer commissioning of local content. Nou pou bizin find sa reveni pou peye sa nou. Ok? E sa nou challenge. Mo pa pou tro al an detay, akoz ena demars ki nou pe fer ki enpe pli o nivo, pou fer sir ki nou revwar, akoz alafin dizour, spektater pa anvi kone si nou pe gagn problem avek DTT, si nou napa larzan, they want, zot anvi war program de kalite, local production, me nou pa kapav kontigne demande kalite e kantite program lor nou bann channel, si nou pa gagn sa finans. Program i koute. Ma donn ou enn lexanp. Pou amenn World Cup Sesel, pou zis atann de match, inn kout nou 2.1 milion roupi. Pou nou kapav fer montre Premier League, 15 000 dolar. Basketball NBA, 15 000 dolar. Ok, ou krwar i ser, ler ou vinn get program lokal par minit ki nou pe gagn ofer, minimum 1000 roupi par minit. So, enn program 26 minit, i kout ou 26 000 roupi from outside. So, wi, the challenge, dimoun i kritik nou kantite pou nou bann program, me pou ou gagn program, fode ou ena larzan. E si ou napa larzan, i vre ki ou bizin, ou ena kontrint ki swa ou repeat, swa ou gagn program ki pa osi de kalite. Me SBC, zot enn sel lorganizasion ki gagn drwa retenir profi ki zot fer, ki pa al dan kof gouvernman, i vinn pou zot direkteman. Wi. Napa ase larzan atraver advert pou aste bann program, me selman, wi, Misie Dupre, ena kantite lezot kestion ankor. Ou'nn dir mwa, ou pa pou reponn kestion lor SBC, ou le koz zis lor DTT. Non, pa reponn lor sa. Dan lot program, nou a zwenn ou petet. Ena kestion ki'nn antre, me selman avan sa, mo ena de ti kestion. Staffing, ou ena ase staff aler aktiel pou al inplimant sa proze, full-fledged an Zin? Again, an zeneral, nou napa ase staffing pou deliver lor tou nou lexpektasion. Me la, ou pa, koumsi ou dir mwa ou napa ase funding, ou ena problem content, ou ena problem staff, me ki manier ou pou al inplimant sa? Well, we have to make do parey most lorganizasion ki ena kontrint finansier, ki ena kontrint resours imin, pa zis SBC, to try to do the best that they can. Ok. So, avek sa resours ki ou ena, e sa, sa defi. Li pa anpes ou pou demande enpe plis, parey nou kone. Si ou ti pe ekoute, ler parey ou ekout The Head of News, dimoun i very critical of news, akoz petet ou pa'nn kouver sa, ou pa'nn kouver sa. But from the perspective of the Head of News, bizin at least minimum, sorry, a 10 anplis, zournalis anplis. Ok? Pou ou kapav ena en better coverage of, be more agile. Ena enn bonpe linvestisman ki nou bizin. DTT li, i enn konponan linvestisman pou nou bouze, moderniz nou, me andan, dan son sistem, li ankor behind. Be akoz ou pa inplimante, why, akoz ki zot pe depese pa met li le 28, si ou mem ou ena sa defi. Me selman, anyway, put that aside, akoz nou napa boukou letan, akoz ki ou bizin al investi, mo retourn lor signal Radio Sesel, deza, AM, nou kone, analog modulation, li pa bon signal. Akoz ou pa pran Radio Sesel, met li lor frequency modulation, lor signal FM? Wi. Kwa ki pe anpes zot fer sa? Swa ou tir FM as it is, ou met AM, akoz sa sistem FM ki existe, li osi inpe vie li, hein. Li pa cater pou de channel, li. Li cater pou sa FM ki existe. So, again, pou al met AM lor FM, ou bizin investi dan enn network FM. E sa, li koute. E solision pou AM service, li inportan AM service. Akoz AM, avek enn transmitter, ou potentially kapav kouver ou teritwar an antie, ek enn transmitter. So, FM, li pa al boukou lwin, ou bizin ena boukou plis transmitter. Parey nou war lor Mahé, e li pa kouver, parey pou al dan dimoun ki lor delo sale oubien bann zil elwagne. Nou ki, mo pous sa tre lozik, tre bien, ek bann stakeholder ki pou bizin, nou bizin enn AM service, ki limem li, li enn stasion rezilian dan letan emergency. Si ou, parey, ou network FM pa pe marse, li la, li pe fer better coverage of your territory. Mo krwar enn AM service li esansiel pou nou, sirtou ki nou enn pei, enn teritwar ki ena boukou zil e enn gran expanse lanmer, ki FM pa pou zame arive. Ok, plizier kestion, ena pou enn kinzenn text, reponn enn tipe vitman, bann ki ou kapav, sinon, ou dir ek nou pou vinn koz lor lezot problem SBC dan lot program. Alor, nou ava atann ou avek pasians. Misie Dupré, ki problem nou ena Praslin kot Moulin Flat, nou pa gagn signal radio, nou'nn seye, nou pa gagn ditou, SBC inn let nou down. La ou pe koz lor DTT. Wi, me ena boukou landrwa ki napa signal. So, sa enn, Takamaka napa AM radio, mersi. Ou kapav lir ou bann text apre, Misie Dupré, si ou le, la, ou va war ou mem. La, ena dimoun dir Bel Ombre. Bel Ombre, ler lema, signal strength 75% selman, quality li vreman pa bon, tou lazourne li freeze, ou bizin restart ou set-top box, eski sa li normal? Donn nou enpe plis detay lor bann problem teknik. Mo reste Belvedere, mo pa gagn signal. Belvedere, li pre la, avek sa. Mo pa gagn si radio, si televizion ki pe dir. Televizion, hein. Mo pa gagn signal, zimaz li kole, set-top box napa nanye. Trevor ki'nn avoy sa. Set-top box to remote island like Félicité, nou pou gagne sa? Pou ale laba, Félicité? Pou le moman, the best option, se OTT. Sa ki nou bizin investi. E form nou bann transmit. Félicité, li obor Praslin, li, non? Mo krwar. Se petet li kapav gagne. Mo pa, nou ava, ler nou ava met Praslin ek La Digue on, li a gete si Kan ki SBC pou vinn montre nou enn chart pou nou kone ki bor nou pou gagne, ki bor nou pa pou gagne. Nou ti pas sa lor enn nou bann program resaman, nou ava re-update li, nou a met li lor nou website e nou Facebook page e lor televizion. Ok. Lemonn antie inn evolie, kouma internet, ou gagn direk dan fason lema. CEO pa pe dir laverite, lemonn antie inn evolie, ki internet kouma la, channel, ou gagn li diferan fason, lema pa enn opsion. Yeah, li enn fe. Ok. Bon, bon. Pa tou ki nou kapav gagne lor la, Intelvision e lezot ki pou arive, zot pa pou kapav gagn lor sa set-top box, Intelvision. Zis signal SBC sa. Wi, lor set-top box, biensir, nou pa kapav pran enn commercial feed pou met lor Ok, sa dimoun li sorti Baie Sainte Anne, mo konpran sa bien. Me bann pansioner, bann dimoun ki reste zot tousel, Misie Dupré, ki zot pou al, SBC pa pe konsider sa petet, kan mo fer sertin servis pou ed zot, koumsi pou al met lema, pou al rod bann kiksoz konplike. Apre, kouma pou arive le 28 Zin, eski signal analog, sa ki nou dir nou pe gagne la, hein, pou koup net, ouswa li pou ena enn letan kot ou pou kapav pe kontinielman gagn ou signal, ou vie SBC, dizon, met li koumsa, avek ou nouvo signal? Wi, ou pou kapav gagn toulede. Ok. Pou en period of what we call dual illumination, nou pe fer li pou en period 3 mwa apre ki nou switch over. So, pou kontign gagn analog. Savedir, Ziliet, Out, pli tar Septanm, wi, sa ou devret fini instal ou. Wi. Akoz ou pa al ziska Desam? Li ena enn kou. Analog i kout nou power boukou plis, e rezon det pou al digital, se ki sa analog i arete. Li bizin enn letan kot li bizin arete. Ok. Dernie kestion mo le demann ou, akoz zot inn dir mwa lontan letan inn pase, napa okenn konfli lintere, ouswa okenn dimoun ki pe benefisie atraver sa third party, ouswa kek kontra ki gagn fer, ki pa neseserman kler as per the procurement procedure? Ok, parey dir, nou inherit sa proze. E kontra pa nou ki'nn signe, sa ladministrasion ki'nn signe, ok? Nou, focus prinsipal, se deliver sa linvestisman ki'nn gagn fer pou lodians Seselwa. Ena kestion, pe dir, be akoz nou pe tay avek, be larzan fini depanse. Therefore, ou bizin see the outcome. E sa, nou ladministrasion, sa nou focus. As far as we know, ler nou pe get bann dokimantasion, e mwa, a sa pwin la, mo pou tre kler, pou dir, mo pa war third party pe benefisie. Mo pa war okenn, si ena dimoun ki konn sa linformasion, li pa neseserman bizin met latansion SBC. Nou, nou focus, se nou fonksion teknik pou deliver enn servis. Larzan investi, nou bizin deliver sa proze. Si ena konsern lor procurement issue, mo krwar ena lezot entity or lezot bodies ki kapav gagn aprose pou met sa latansion. Misie Bernard Berard-Dupré, mersi pou vinn avek nou dan Bonzour Sesel, topik konversasion.